domenica 11 di gennaio alla salutare insieme a voi le società affiliate al settore giovanile del Volley Bergamo in rigoroso ordine sparso. Il primo punto del terzo set.